królestwu ludzi cała masa. Jesteś z ulicy i wbijasz to kutasa, to nie łapie. Zerowa klasa, hajs na górze, morale na dnie. Dosadnie, jesteście zwykłą do projektu, dokładnie. Ta jazda nie wzięła się z niczego. Mało lat chce zarobić kroić tego. Jednego coraz więcej na ulicy opadają ci ręce. To dlatego, że ma zasady i serce. Pastor nosy, bo ta kurwa nie posiądzie nigdy więcej. Firma rozwiązuje ci ręce, zaciśnij pięści. Skurwem masz jak pitbull aż do śmierci. Gwarant bez zasady, drogę ci oświeci. Jestem sobą, jestem z firmy aż po deskę grobą. Przeciwko królestwu i upadkowi NASA. Bądź elegancki, najważniejsza nie jest masa. Pamiętaj, drugim ludziom trzeba pomagać. Na konflikta do oporu będę ich postawiał. Przeciwko królestwu i upadkowi z NASA. Bądź elegancki, najważniejsza nie jest masa. Pamiętaj, dobrym ludziom trzeba pomagać. Na konflikta do oporu będę ich pozdrawiać. My ciągle o tym samym ciągle. Ta stara śpiewka, nasza twórczość działa tak jak struna drzewka. Ona nielegalu, ale z mocą dużą, dobrzy ludzie nas